Уӕ хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Фидӕн аз республикӕйы арӕзтадон куыстытӕ цӕудзысты 160 объекты. Ног ӕхсӕнадон инфраструктурӕ саразын та у фыццаг сӕйраг хӕс. Дзанайты Барисы разамынды хицауады хӕдзары уыд сӕрмагонд ӕмбырд йӕ хатдзӕгтӕ нӕ равдысты. Мобилизацийы фӕлгӕты ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдоны бинонтӕн ӕххуыс кӕнынц ӕппынӕдзух канд хицауады органтӕ нӕ, фӕлӕ ма бархионтӕ дӕр бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Мах аразӕм Беслӕны музыкалон скъола. Сарӕзтам дзы дыууӕ уӕладзыгы. Беслӕны райдыдта ног музыкалон скъолайы арӕзтад. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ цы бӕстыхай ахуыр кӕнынц, уый нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Паддзахадон Эрмитажы байгом егъау равдыст нысангонд ӕрцыд Аланийы аргъуыды 1100 азы кадӕн. Экспозицийы фыццаг хатт фенӕн уыдзӕн алайнаг культурӕйы цыртдзӕвӕнтӕ республикӕйы ӕмӕ ӕгас бӕстӕйы музейты коллекцитӕй. Равдыст апарахат зымӕгон галуаны цыппар залы. Арӕзт у хронологийы хуызы, афтӕмӕй аивадуарзджытӕ хуыздӕр бамбардзысты культурон традицитӕ ӕмӕ культурон бастдзинад нӕ рагзамантӕй дыууынӕм ӕнусы кӕронмӕ. Экспонаттӕ сты фондзсӕдӕйӕ фылдӕр, кадджын мадзалы архайынц Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Петербурджы губернатор Александр Беглов, Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчер Герасим. Эрмитаж – это первая выставка, где представлены коллекции нашей истории, многовековой. Да, она связана с 1100-летием крещения Алании, но в принципе да, сегодня показаны те экспонаты, которые никто никогда еще не видел. И мы договорились с Михаилом Борисовичем, что эта выставка будет и у нас в Осетии. И что посмотреть, и прослеживается история. Важно это или нет? Конечно, важно. Мы же должны понимать, да, знать свою историю. А здесь сегодня показаны вещи, которые еще до нашей эры были, первый век до нашей эры, уже начиная там четвертый век, девятый век и так далее. А это же культура. Вы посмотрите, какие изделия. Да, не имея технологий, ну, нынешних, как мы говорим. Ну и мало того, что это культура, это еще история. История одного из древнейших, получается, государств. Вот, и то, что мы связываем это с 1100-летием крещения Алании, это тоже становление государства. Вот, поэтому я думаю, что для нас это очень важно. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло арфӕ ракодта паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Фӕсидт службӕйы ветерантӕм дӕр, фӕнысан сын кодта сӕ ахадындзинад. Сӕрмагонд службӕты историйы бирӕ кадджын хъуыддӕгтӕ ис. Иу дуг, иу фӕлтӕр иннӕйы ивынц, фӕлӕ алкӕддӕр уӕ куыст сӕйрагдӕр у бӕстӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ йӕ цӕрджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕнынӕн. Арӕх феххӕст кӕнут зын ӕмӕ тӕссаг хӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ службӕмӕ бацӕуӕн ис ӕрмӕстдӕр физикон ӕгъдауӕй ӕмӕ удыхъӕдӕй хъӕддых адӕймӕгтӕн. Уӕ рӕнхъыты сты хуыздӕртӕ, тых ӕмӕ уӕндондзинад кӕмӕ ис, царды рӕстуды уӕлтӕ чи мбары, стыр профессионалон ӕмӕ хифӕзминаг миниуджытӕн аргъ чи кӕны, ахӕм адӕм. Нӕ бӕстӕйы размӕ ныртӕккӕ цы стыр зындзинӕдтӕ лӕууы, уыдон сымахӕй домынц бӕрнондӕр уӕвын, ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ агурын, ныхкъуырд дӕттын знаггадгӕнджытӕн. Ацы бон ма уӕлдай арфӕ ракӕнын фӕнды службӕйы ветерантӕн. Уыдон кад ӕмӕ радимӕ лӕггад кодтой сӕ фыдыбӕстӕйӕн. Уӕззау рӕстӕг сӕ куыстыл сӕ зӕрдӕ не сивтой, ӕххӕст кодтой паддзахады раз сӕ хӕстӕ. Сӕ лӕгдзинад алкӕддӕр дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыдзӕн службӕйы кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Бузныг уын зӕгъын уӕ удуӕлдай фӕллойы тыххӕй, ӕнӕниз ут уӕ бинонтимӕ службӕйы, уӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнут, загъта Сергей Меняйло. Паддзахадон программӕты ӕмӕ национ проектты райрӕзтыл ныхас цыд хицауады уӕнгты хсӕн. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Цӕгат Ирыстоны аразынц, бындуронӕй цалцӕг кӕнынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, амбулаторитӕ, поликлиникӕтӕ, культурӕйы, спорты объекттӕ, фӕндӕгтӕ. Дзанайты Барис фӕнысан кодта фидӕн азмӕ пълӕнттӕ дӕр. Арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ 160 объекты баххӕст кӕнын, ног социалон инфраструктурӕйы райрӕзтыл бакусын. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддӕгтӕ хорзырдӕм сахаддзысты цӕрджыты царды уагыл. Сӕрмагонд центртӕ ӕмӕ комкоммӕ бастдзинады номыр се ххуысӕй ӕмбырдгонд цӕуы нӕ республикӕйы ӕрсидты хыгъдмӕ чи бахауд, уыдоны бинонты тыххӕй информаци. Ацы куыст иу бон дӕр нӕ лӕууы, ӕргом здахынц алы курдиатмӕ дӕр. Фиддонтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы бинонтӕ сӕ исынц афойнадыл. Ӕххуысы уӕлтыл афӕлгӕст сарӕзтой нӕ уацхӕсджытӕ. Случилось? Ничего, просто скучаем. Телефонӕй адзурын ӕмӕ бинонты хистӕрӕн йӕ хъӕлӕс фехъусын Тотыккатӕн сентябрӕй нырмӕ ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр у. Ӕмӕ кӕд видеобастдзинады къуылымпытӕ вӕййы, уӕддӕр Алинӕ ӕмӕ йӕ сабитӕ ӕрбамбырд вӕййынц. Фехъусынц алцыдӕр хорз кӕй у ӕмӕ та сӕм тагъд ногӕй кӕй ӕрбадзурдзӕн. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд рӕстӕгмӕ, уӕддӕр мобилизацийы фӕстӕ сӕ цард фӕивта, ӕмӕ уый тыххӕй ацы ӕххуысы мадзӕлттӕ тынг хъӕугӕ сты. Нет, ну зарплата, как у них есть, он получает все вовремя. Единственное, вот были выплаты, и мне позвонили с Минтруда, я, если не ошибаюсь, по-моему, так было. Там есть очень прекрасная женщина Фатима, я ее очень полюбила. Она постоянно спрашивает, как мы, что мы. Она всегда, она нам даже помощь какую-то оказывает, то, что от государства можно, она и в театр мы ходили с детьми. Уӕдӕ Гулуты бинонты та гыццыл сывӕллӕттӕ нӕй, фӕлӕ уый тыххӕй регионы ӕххуысӕй ӕнӕхай не сты. Профилон ведомствотӕ, бархионтӕ ӕппыныдзух ӕрбадзурынц, ныффыссынц, бафӕрсынц, мыййаг, кӕд исты ӕххуыс хъӕуы, стӕй сын цы фиддонтӕ ӕмбӕлы, уыдон афойнадыл исынц ӕви нӕ. Проблем абсолютно никаких не было с выплатами, все было своевременно максимально, как бы и обещанные суммы, которые вот, обговаривались, все выплачивалось своевременно. Ну, конечно, всегда есть на что направить, тем более в наше время, как бы мы занимаемся ремонтом квартиры, как бы эти средства были не лишними для этого. То есть мы какие-то свои вопросы частично закрыли. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕй бирӕтӕ сӕ банчы фӕрӕзтӕн скодтой ӕууӕнчы гӕххӕттытӕ. Афтӕмӕй сӕ хӕс ӕнӕзӕрдӕхсайгӕйӕ ӕххӕст кӕнынц, сӕ хиуӕттӕм сӕ зӕрдӕтӕ не хсайынц, уый та фӕсивӕдӕн ахсджиаг у, ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр ӕмбарынц. Я, конечно, переживаю на эту тему, но однако, что долг есть долг, который он должен выполнять как мужчина и как осетин должен выполнять этот долг. Федералон мадзӕлттӕй уӕлдай мобилизацимӕ гӕсгӕ кӕмӕ ӕрсидтысты, уыдоны бинонтӕн ӕххуыс кӕны республикӕ дӕр. Алкӕй уавӕрмӕ дӕр ӕргом здӕхт цӕуы хицӕнӕй. Уый тыххӕй регионы ис сӕрмагонд центртӕ, скуыстой комкоммӕ бастдзинады номыртӕ. Нами уже составлено 1690 социальных паспортов. Социальный паспорт – это документ, в котором содержится вся подробная информация о семье участника СВО, о каждом члене семьи, о трудоспособности членов семьи, о детях, то есть вся информация и плюс еще потребность семьи в тех или иных вопросах. Мы собираем эту информацию, аккумулируем ее и разбиваем уже по вопросам. Если это касается Министерства образования, то отправляем на проработку в Министерство образования. Ӕмӕ кӕд аз кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, уӕддӕр ацы хъуыддагыл министрады куыст иу бон дӕр нӕ лӕууы. Мобилизацимӕ гӕсгӕ кӕмӕ ӕрсидтысты, уыдоны бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууын 2035 азы дӕр уыдзӕн сӕйраг хӕс. Фӕллойадон гӕнӕнтӕ иухаттон ӕмӕ ӕрвылмӕйон фиддонтӕ сты ӕрмӕстдӕр мадзӕлтты иу хай. Фидӕны ӕххуысы ӕууӕлтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Хъоцыты Алыксандр, Бититы Давид. Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ архайдтой ахуырты, сӕ сӕйраг нысан зынгсирвӕзтыты рӕстӕг раст ӕмархайд. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ссыгъд бӕстыхайы фыццӕгӕм уӕладзыг. Скуыста ӕвӕстиаты дзӕнгӕрӕг объекты цы адӕм уыд, уыдоны се ппӕты дӕр рахуыдтой ӕдас ранмӕ. Эвакуацийы план куыд амыдта, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы гвардийы специалисттӕ фӕзуатмӕ бацӕуӕнтӕ ӕрӕхгӕдтой. Бынаты зынгхуыссынгӕнджытӕ та аирвӕзын кодтой кусджытӕй иуы, баххуыс ын кодтой арт ахуыссын кӕнынӕн дӕр. Фӕстӕдӕр къордты разамонджытӕ хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ радтой ахуырты архайджытӕн, радзырдтой сын зынгсирвӕзтӕй ӕдасдзинады тыххӕй ӕмӕ ӕвӕстиаты цауы рӕстӕг куыд архайын хъӕуы, уый. Дзӕуджыхъӕуы дыккаг хатт цӕуы Цыппурсы IT-фестиваль. 200 адӕймагӕй фылдӕр 4 боны дӕргъы архайдзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты, ерыс кӕндзысты зонадон хъӕзтыты. Араздзысты сӕрмагонд равдыстытӕ республикӕйы колледжты ӕмӕ техникумты студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц электронон технологиты къабазы. Мадзалы уазӕг ӕппӕтадӕмон эксперт ӕмӕ WorldSkills-ы графикон дизайны здӕхты менеджер Анна Москалева. С Новым годом, с Рождеством у всех у нас связаны какие-то чувства, чувства чуда, новогоднего праздника, волшебства. Учитывая, что мы все-таки колледж электроники, хотелось бы это связать тоже с образовательным процессом. Поэтому, когда мы в прошлом году впервые попробовали провести это мероприятие, оно было направлено только на в большей степени на студентов нашего колледжа. Кроме того, были мастер-классы для школьников 9-11 классов республики и для воспитанников детского дома. Фидӕн азы кӕрон Беслӕны музыкалон скъолайы ахуырдзаутӕ ӕрбынат кӕндзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхайы. Ныридӕгӕн ӕй амайын райдыдтой, афтӕ Рахизфарсы районы фӕсивӕдӕй аивадыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн ацы хъуыддаг ахсджиаг у. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Ахуыртӕ цӕуынц зӕрдӕхсаинаг уавӕрты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы бӕстыхай алы уат дӕр хъуына ӕмӕ уымӕлы бын фӕци. Ахӕм уавӕрты ӕвзӕрырдӕм ахадынц музыкалон инструменттыл. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц. Ахӕм уавӕрты аивадыл ӕнувыд уӕвын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Инструмент, даже вот фортепиано, может менять свою окраску музыкальную, даже если сквозняк или смена инструмента стоял у двери или у окна, у батареи, он меняет звук, естественно. Поэтому сырость, она тем более мешает, она постоянная. Музыкалон скъола ацы бӕстыхайы ӕрбынат кодта 2 азы размӕ. Ис дзы дыууӕ хайады: фортепиано ӕмӕ адӕмон инструменттӕ. Ахуыртӕ дзы цӕуынц вокалӕй дӕр, кӕны сӕ кӕстӕр къорды дӕр. Скъолайы ӕдӕппӕтӕй ис 170 сывӕллоны. Раппӕлинаг та уыцы хъуыддаг у, ӕмӕ дзы сывӕллӕттимӕ кӕй кусынц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Мы находились еще в более худшем положении. Школа была еще хуже, вообще без всяких условий. И поэтому мы с удовольствием сюда переехали. Вообще очень любим эту школу. Если бы нам ее просто сделали все как положено, отремонтировали, то не было бы проблем. Но дело в том, что количество детей здесь ограничено в связи с тем, что мало помещений для детей. Фӕлӕ тагъд рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ногдзинӕдтӕм. Уавӕр цӕхгӕр фӕивдзӕн. Беслӕны аразынц ног музыкалон скъола. Ныридӕгӕн самадтой фыццаг уӕладзыг, дыккаг уӕладзыгӕн цӕттӕ сты йӕ къултӕ. Мах аразӕм Беслӕны музыкалон скъола. Сарӕзтам дзы дыууӕ уӕладзыгы. Йе ркусӕм перекрытийыл дыккаг уӕладзыгы сӕрмӕ. Нӕ участокы ис цыппар техникӕйы ӕмӕ адӕмӕй та дыууын иу адӕймаджы. Скъола аразынц Беслӕны рӕзты генералон пъланы фӕлгӕты. Куыстытӕ фӕуыдзысты фидӕн азы кӕронмӕ. Ифтонггонд уыдзӕн ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Байгом ма дзы кӕндзысты уӕлӕмхасӕн хайӕдтӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сывӕллӕттӕн фӕзындзӕн ноджы фылдӕр гӕнӕнтӕ сӕхиуыл кусынӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.